Ырантан тӗп хулари 59-мӗш маршрутпа ҫӳрекен микроавтобуссем хӑйсен маршрутне улӑштарӗҫ. Ирхи 6 сехетрен 9-ччен тата кӑнтӑрла хыҫҫӑнхи 4-ран 6-ччен вӑл Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗпе ҫыхӑнтарӗ. Кадыков урамӗ чарӑнуран хускалса кайӗ. Малалла Ленинла Комсомол урамӗпе, Яковлев проспекчӗпе, хулаҫум вокзалӗн умӗпе иртӗ. Малалла Гладков урамне анса хӑйӗн малтанхи маршручӗпе контур чарӑнӑва ҫитӗ. 9 сехетрен 16-ччен, 18 сехетрен 22 сехет те 50 минутчен вӑл малтанхи маршрутпа медицина центрӗнчен контур чарӑнӑва кайӗ.